Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Ang oras ginadulong sa inyo sa Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una, Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pamangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 11, tuig 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Congressman Gasataya, ginkalipay ang positibo nga pag-akto sa DOTR kung Department of Transportation angot sa ginpalabot nga problema sa gitpatuman nga modified ECQ sa syudad sa Bacolod. Paghatag sang food pack sa sektor nga ginprioridad sa Bacolod, ginapaabot nga makompleto subong adlaw. Sa atong mga nagapahuna nga balita national, Solidarity Trials sang World Health Organization at para sa COVID-19 vaccine mahimo mag-umpisa sa bulan sang Oktobre. Samtang Senator Lacson ginpromisa nga usisawon ng ginadusong Intelligence Fund para sa Office of the President. Sa atong balita international, California, padayon ginabululigan nga matap na ang ginagkawig pinakalapad nga wildfire matapos nga 8 na ang na-report nga napatay sa western US.
Sa atong balita sports sa NBA, Davis kag LeBron naging pangunahan ng kadalagan sa Los Angeles Lakers kontra sa Houston Rockets. Kag sa atong balita entertainment, komedyante nga si Kakay Bautista nagka-recover na sa COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa nga aton mga nagapauna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mayong gabi sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa aton nga Facebook Live sa suwo nga gabi. Thank you so much gada sa pag-continue man nga pagpadala di sa inyong mga greetings kaga naga pabalo indicate kumbaga nga naga-monitor ka mo. Sakay Lito Dayap, mayong gabi. Sakay Dorita Fidel, mayong gabi man. Sakay Jocelyn, kay Ma'am Jocelyn Arisibita Olak, good evening. Sakay Feby Achivar Islao, good evening. Sakay Ma'am Merly Gonzaga, good evening. Sakay Lelibeth Malaka Pabilio, monitor lang siya sa programa man sa bunga gabi. Thank you so much. Sakay Sir Edwin Pinida, kay Christopher Corsiga Masmela, good evening. Sakay Christopher, okay. Sakay Abril Bibal Eusebio, good evening man. Sakay Tintin, kay Tintin, ma'am, good evening action. As lang ko may masakyan ay Han alihis to downtown to Bata. Nanay ka, doon na loading ko. Dahil lang gid ha. Ang masakyan halin alihis to downtown to Bata. I think though wala ni siguro. Hindi na ko ka sure, Ma'am Tintin ha. Pero i-check ko lang karon ha. I-message ta ka personal. Sa kay mga kay Sir Smigol Bagin sa Miss Winshin. Mayong gabi. Sa kay Jana Sarnicola, good evening man. Kay Action Bia Jonathan, ginagreet niya lang si Mary Joy kag Tantan. Salamat gid. Sige. Sa kay Marlena Privano, good evening. Sa kay Sir Homer Fernandez, kag kay Ma'am Olive Prado Gargaritano, good evening. Naga-monitor siya from Riyadh, KSA. And God bless man dira sa imo, ma'am. Sa kay John Mar Flores Saliano, good evening. Kag kay Rodney Harder, nga naga-monitor via FB Live. Kay Ma'am Shirley Facultad, good evening man. Si Darlene Desendario, good evening. Naga-monitor siya from Barangay Sumag. Sige. Oo. Ma'am Tintin, i-message ta nakakaroon ha. Kay Marivic Jones, good eve. Listening from Country Homes and God bless. Sa kay Ben Lisbo, good evening and watching here at Jacksonville, Florida, USA. Kay Ma'am Vanessa Mayo, thanks God it's Friday kuno. Good morning, watching from Minnesota. Dito sa Ilaya is morning. Yes, action right. Oh. Asiga sa kay Max Aplaon, good evening. Sa kay Melchor Baroka, Sir Melchor Baroka Rombines, good evening. Siga. So, standby kita na for our dugang nga details ng aton man nga mga gin headlines.
mga nagapanguna nga balita lokal. Ginkalipay ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya ang positibo nga pag-akto ni Department of Transportation Secretary Arthur Tugade angot sa iya ginpalabot nga problema sa mga Bacolod noon kasunod sang ginpatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine o kun MECQ. Suno kay Sataya nakabato na inisang tawag kagabi sa Regional Director sang LTO nga nagpasiguro sa nagakaigo nga pag-akto pagiman sa pagbulig kag kooperasyon sa nga Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB. Dugang paniga Sataya dako nga problema sa publiko ang kawadon sang salakyan ilabi na ang mga nagapadulong sa ilatag sa mga trabaho sa kada adlaw. Sa nabaluan nga sa idalom sang MECQ nga regulasyon, suspendido ang operasyon sang tanan nga mga public transportation sa syudad. Sumagpahayag kita sa assistance sa POPR para ma-address ang mga concerns. So, ginagawa namin na nag-uwi si Secretary Bello last time in tawagan kita sa Regional Director, si Director Caballo, informing us na natagaan sa instruction sa Central Office. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Sataya. Ginhingyuman ni Bacolod City Congressman Greg Sataya ang bulig ni Dole Secretary Silvestre Bello III angot sa sitwasyon kag problema ginapangatubang sang syudad nga sa karon na paidalom sa MECQ kon Modified Enhanced Community Quarantine. Suno kay Gasataya ini nga concern nagyagin palabot sa Tiglikom kadungan sa ila budget deliberation nga ginapatigayon tinalikdan nga adlaw. Dugang pa ni Gasataya tuyo sa among inisyatibo nga matagan sa nagakaigo nga prioridad kag mapadasig ang among ahensya ang mga proyekto kag programa sini nga makabulig sa Bacolod noon. Sa nabaluan nga si Gasataya amo ang Vice Chairman sa Committee on Appropriations sa House of Representatives. Sa ibang nga balita lokal, nagapati si DSSD Head Pasita Tero nga ilan na makompleto sa buong adlaw ang pag-distribute sang tanang ng mga food packs para sa mga sektor nga ginatagan na prioridad sa lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod. Suno kay Tero, base sa iya record sa o kung base sa record sa iya talatapan, 16 na lamang ka mga barangay ang nabilin nga wala pa makapanagtag sang amo nga ayuda. Dugang panetero, naglabot sa 40,000 ka mga food packs ang alokasyon sang syudad para sa amo nga programa. Ginklaro man sini nga wala pa siya sang ideya angod sa masurod nga plano kag programa sang alkalde, pangon padayon pa ini nga nagahulat sa nagakaigo nga instruksyon. Ang remaining na barangays for today, mga 16 na lang ang wala nakakuha. Out of 61 barangays, 16 na lang ang wala nakakuha. Subukan. Ang kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Naglabot naman sa 97% ang mga estudyante nga nakapa-enroll sa syudad sa Bacolod. Sunod kay DepEd Bacolod Division Superintendent Gladys Ameline Sales, sa mga record may 5% ang nagikan sa pribado nga eskulahan. Dugang pa ni Sales, ilan na ginapaabot nga tubtob magbukas ang klase, mayara pa sa nga magapa-enroll. Ginpasiguro ni Sales nga handa na ang ila learning module materials para sa 2 ka semana kag nagumpisa naman sa pag-imprenta para sa ikatatlo nga semana. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga may masobra 1,000 na naka-recover sa COVID-19. Sa laging handa press briefing, ginpahayag sa alkalde nga as of September 10, ang syudad sa Bacolod may 1,054 ka recoveries kag 1,124 naman ang aktibo nga kaso. Kasunod pa kay Lunardia, ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 nag-umpisa sa bulan sang Hulyo. Ang panahon niya gintugutan ng pagpapauli sa mga locally stranded individuals kag overseas Filipino workers. Apang kumpiyansa ang alkalde nga ang syudad sa Bacolod malampuwasan ang pandemic pareho sa syudad sang Cebu. Padayon ang pagpanagtag sa lokal nga panguluan sa Banwas ng Tubosos sa mga Tubosenyos nga temporaryo nagatiner sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Mayor Richard Hauhoko sa mga adlaw ang ilay katatlong adlaw nga pagpanagtag sang taga
Napulo ka kilo nga bugas sa mga tubos senyos. Dugang pa, umpisa sa Miyerkules, mas sobra 500 na ka mga individual ang ilan hatagan, kag ginapaabot nga makahatag sang dugang nga 200 pa ka mga individual subong adlaw. Dugang pa ni Hawhoko, mayara sang hotline number ang ilabanwa nga mahimo makapa-pre-register pagi sa pagtawag, agud nga malakip sa listahan nga hatagan sang ayuda. Palayag pa ni Hawhoko, kung liwat ma-extend ang MECQ sa Bacolod, posible nga liwat man sila maghatag sang ayuda sa ilang mga residente. Sa piyakabahin, 18 na record nga COVID-19 patients sa mga banwa, abang 3 na lamang ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Para sa aton mga ka-aksyon, pinaka-importante nga halungan gid nato nang aton man ikaayong lawas. Agud malikawan ang mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang aton ay kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo. Ng aton mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas. Pasyenteng mayroong ibang sakit. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28, kagaroon sa detalye sa aton mga nagapamunang balita national. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga mahimo mag-umpisa sa katapusan sa bulan sang Oktubre ang Solidarity Trial para sa COVID-19 sa World Health Organization. Sunod kay Vergere nga ang identification sa gamiton nga brands ng COVID-19 vaccine ang patigayunon sa katatlo kun sa ika-4 nga semana sa bulan sang Setyembre kag sa katapusan naman sa bulan i-identify ang trial sites. Dugang pa ni Vergere nga ang mga health authorities una nga mag-coordinate sa local government leaders kag stakeholders agud nga ipahibalo ang bintaha kag risgo sang vaccine trial. Ginpromisa ni Senator Panfilo Lacson nga iya ipamangkot sa Office of the President kung paano sini ginusar ang Intelligence Fund nga ginpahayag katama kadako para sa item sa idalom sa ginaduso nga National Budget sa 2021. Base sa National Expenditure Program o NEP sa 2021, ang 4.5 billion pesos ang ginpain para sa confidential intelligence expenses sa idalom sang Office of the President kag pareho ang pundo nga ginpain sadto sa idalom sang 2020 General Appropriations Act. Suno pa sa Senador tama kadako sang 4.5 billion pesos nga ihatag bilang pondo sa Office of the President kay hindi man dako nga opisina. Dugang pa ni Lacson ang pondo para sa Office of the President ang yara lang sadto sa 700 milyones pesos habang sa karon naglabot na sa multi-billion na pesos. Ginarespeto sa Malacanang ang desisyon sa National Telecommunications Commission o NTC sa pag-recall sa division o television kag radio frequencies nga assign sa ABS-CBN Corporation. Sunod ka Presidential Spokesman Harry Roque, ginarespeto sa Malacanang ang desisyon sa NTC bilang isa ka quasi-judicial body. Sunod sa NTC ang ABS-CBN padayon nga nag-operate sa ila television kag radio broadcasting stations nationwide sa piyak sang kakulang sang legislative franchise nga mo ang nagtulod sa komisyon nga bawion ang frequencies. Sa katapusan nga balita national, ginklaro sang DOH nga wala sang US-based manufacturers para sa COVID-19 ang nagabay sang pardon ni US Marine Joseph Scott Pemberton agod ang Pilipinas mahatagan sang access sa potensyal nga bakuna nga makabulig tap na sa virus. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakaistorya na ang hensya sa mga manufacturers sa US apang wala sang pareho nga kondisyon nga ginhatag bangod ang tanan magalabay sa regulatory process. Ang DOH naghatag sang sabat angot sa pamangkot nga ang ginugatan amo ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga si Presidente Rodrigo Duterte ang mahimo naghatag sang absolute pardon agud masiguro nga ang mga Pinoy makabenepisyo sa US developed anti-COVID-19 vaccine.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Detalye sa atong balita, international sports kay entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Sa aton mga ka-action, welcome back sa aton nga Facebook Live nga mga greeting diri ninyo. Sige, sa kay Sir Max Aplaon, good evening. Okay, sa kay Catherine Juanites, good evening man, naga-monitor man siya subong live. Sa kay Mary Jane Mendoza, sa kay Jeffrey Caballo Condes, nagapamati siya subong nga gabi. Sa kay Froilan Facultad, good evening. Sa kay Zinaida Tumayan, good eve. Greet ko lang family ko sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Honota family, Jones Octoso Tumayan. And ano ni barangay? Okay, sige. Thank you so much kid Ma'am Zinaida Tumayan. Kag sa imo dra nga mga kapartidusan. Sa kay Mama Merly Dolido Magallanes, good evening. Greet niya happy birthday kay Toto Eli Dolido Jr. sa Barangay Paloma sa Banwas ng Valladolid. Sa kay MJ Santiago Redilla, good evening. Thank you. Watching live ko no sa Syudad Sang Talisay. Sige MJ, thank you so much. Sa kay okay, may pahabol pa siya nga greeting sa family sa Tiago Redilla sa Moises Padilla. Thanks. God bless Action Radio and stay safe. Sige, thank you so much man. Sa kay Dante Olorga de Mihilio, good evening Action Radio. Watching here from Maramag, Bukidnon via Facebook Live. Tamyaw ko lang si Tioy Tikboy sa Bangga Kawayan sa Banwas ng Ibi Magalona nga avid fan gid kuno sa DYEZ Action Radio. Wow, thank you so much gid. Sa kay Emily Esmeralda Dolido, good evening. Sa kay Max Aplaon. Okay, hamuning pahabol nga greetings. Sa pag-greet naman sa sister ko, birthday niya this day kay Miss Corazon Aplaon of Barangay Kamansi, Cabancalan City. Greetings coming from Max Aplaon of Barangay Busay, Bago City. Sige, happy birthday dira liwat sa imong sister. Sa kay Miss Corazon Aplaon dira sa Barangay Kamansi, Cabancalan City. Sa kay JR Ganansyal, ano ning ginamin mo siniman? Sige, thank you kid. Sa kay Alex Fuentes, good evening Sir Alex. Happy weekend man dira sa imo Sir Akag. Always man halong. Sa kay John Dinaga, naga-monitor dira sa Barangay Tangob. Sa kay Reinhardt Malinaw, good evening. Stay safe man. Kamo man dira. Halong always. Sa kay Ma'am Melanie Montoya, good evening. Thank you so much gid sa tanan nga naga-monitor sa subong iya nga gabi sa amon man nga sa akon gali subong kay ako lang isa wala section Dale sa Action na Balita Evening Edition. Sige. Sige. Madamo gid salamat sa liwat and standby na kita for dugang pagid naton nga mga information. labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya
o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital, Naka-recover na sa COVID-19 ang komedyante nga si Kakay Bautista matapos niya magpositibo sa virus sang masobra isa ka semana na ang nakaligad. Ang komedyante nagpalabot sang iya good news sa iyang mga fans kag followers sa Instagram sa isa ka video clip. Gin-share man sang komedyante kung ano ang iya na eksperyensya samtang ginapakigbatuan ang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:39, kag inyo gin pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 11, 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action